Вай дайша лайнарг тахана вай дицдахь, хаар дац вайна хадо мах ма-барра. Вай къоман баьччас Ахьмад-Хьаьжас яьккхинчу, Рамзан-Хьаьжас ларъечу сийлахьчу маршонан паргӀатонан беза мах. Цунна масаллина хӀоттийна оха 1911-чу шарахь тхан кӀоштарчу Бенахь цхьана доьзалехь еанчу къаьхьачу Ӏуьйренан сурт. ХӀинца мах хадор шуьгахь ду, лераме мах хадорхой. Стаг. Са-м юург ян дог ма ца деи, хӀара йо шен кхалла? Юург ян-м дог дацара сан, дӀататтийта. Стаг. Со-м дика кӀант хӀинц-хӀинце чу кхочу бохуш сийсара. Дикачух дог ца дуьллуш, хан ялаца ма Ӏийра. Дера бу сана, вайна хазахетар дан ши таро йолуш, иза ца Ӏийна хьуна. Иза ца варо гойту цо даьхьначу гӀуллакх ца хилар. Стаг. Вайша цхьаьна кхеччхьана, цкъа сан цӀе йоккхуш ма вацара хьо. Тахана и яккхар хӀун бахьана ду хьан? И дера ду, Бусана, вай оьмрехь тахана дуьйна вовшийн ган йиш ца хилар вай. Тахана хьо хьайн деца, ненаца, хьайн нахаца махка йолуш ю. Ва везан Дела, стаг, ахь хӀун дуьйцу? Со ма ца кхета ахь дуьйцучух. Бусана, хьо хьайн кхетамехь юй? Шух махкара нехан махка дӀадоьлхуш ду. Нехан махкахь шу кхин дахар хир ду. Иза аьрзу схьа а вайтана, цуьнан кхин цхьа накъост а кхайкхийтана, шиъ теш волуш, хьо аса сайн цӀар дийр дӀайоккхур ю. Ва везан Дела, стаг, ма алахь иштта, хьуна хӀун новкъа ду со хьан цӀар тӀехь хилар? Бусана, хьо хуьлучух дика ца кхета моьтту суна. Шух махкара нехан махка дӀадоьлхуш ду. Нехан махкахь кхин дахар хир ду. Хьайн хӀусам ца лехча, ер яц. Ас тоьхна хьоьга, стаг, ма дехьа и. Со цӀийнан да ву, сан хӀусам ю, сан кӀант ву, суна чохь са мел ду, и иштта хир ду. Кхечу тайпа хуьлийла дац. ХӀинцачул бархӀ шо хьалха дӀабаханчарах дохковаьлла юхавеанчо дуьйцу хеза суна. Вай нохчий кху ца эдархьама, йиш-вешийла, шичойла дехьа даьллачхьана, генара гергара ца вогӀуш, керла доьзал хуьлу боху цигахь вайн наха. Ткъа хӀинца ахь хӀуъа баьхча, хьо махка йолуш йолуш, цигахь цара бохург ца дича ер яц хьо. Ас сайн Делах, сайн устазах дуй ма бу хьуна. Хьо воцург сан тӀулсам да хир ма вац, хӀара вайшин кӀант воцург кхин доьзал хир ма бац аьлла. Хуьлучу Далахь, соьх шийла даа хир ма ду, дакъа цхьанне хьашт хир дац. Ислам. Ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум ассалам. Буьйса муха яьккхи аша? Буьйса дика дӀаяхара. Ваха, Эрзу. Делахь, Ислам, со-м сийсара иза даьхьачех вай даккхий де дан йист ца яьлла дера, хан яьлла хан яра. Чу ца вогӀуш Ӏийра шу хьеца дан. Эрзу, хьо ца веача хийтира со дерригенах. ХӀун дийр ду? Азаллехь иштта яздина хиллакх. ХӀума ахь ледарло а йина, бухахь дисина доцийла хаьа суна. Вай Дела вара, Ислам, со-м хӀунда дуьйцура ахь? Ас биг болу вай юьртан къеда, луларчу юьртара вай махкана а вевзаш, маслаӀатана, машарна говза цӀе яхана садаӀа а, Бусанин ненахой тайпана хьалхарстаг Дуда а. Оцу наха мел чӀогӀа дехарш дарх, шо кхачаза бер, нана вовшах ма даккхахьара бахарх, ла ца дуьйгӀи цо. Ша шен йоӀ эттина юьртах ца яла, бердах иккхина лийр ю аьлла дуьхьал лийла иза. ХӀун дийр ду? Вай маьрша далург дерриге а дина. Далла а, нахана а хьалха вай бехке долуш цхьа а хӀума дац. ТӀедеанчунна кӀелхьарваьлла ваха меттиг бац. Ислам, чохь дуй шу? Чу ван мегар дуй? Чу вола, Хьамид, дера мегар ду. Ассаламу Ӏалайкум. Дика мел дерг догӀийла къовсаме. Ва Ӏалайкум ассалам. Диканца дукха вехийла. Хьамид, шу шиъ дац хӀорш? Хьамид, цӀахь хӀун дара? Дада-нана муха Ӏаш дара? Бусана, хьо селхана схьаеанчул тӀаьхьа хийцаделла хӀумма а дац. Дерриге хьуна ма-хаъара ду. Хьамид, Ваха. Бусан, стол цкъа Ӏадита, хьайн паргӀат хила. Ислам, ваха, ма латта. Ислам, хьоьга Аьрзус дийцина хир ду сийсара хилларг. Дийцина, хилларг аьлча, ца хилларг. Сийсара, АьрзугӀар цӀа баьхкинчул тӀаьхьа Бусаний вежарий иштта барт хилла-кх. Хьо хьайн доьзал а ца бухош, тхоьца Иордане дӀавогӀу. Нагахь хьо реза хилахь, оха тахана новкъа а ца довлуш собар до. Цхьа кӀира даьлча новкъа йолуш ю мухӀажирийн шолгӀа тоба. Вай царах дӀакхетар ду. Цхьа кӀира хан хьуна кечам бан тоьар ю. Хьайн лаахь, хьайн керта ков дохка а, ца лаахь, эцна цхьаболчаьрца Ӏаддита а. Аьрзу, хьуна муха хета хӀара хилла барт? Хьамид, цунах дерг Исламига шега аьлча бакъ хета суна. Ислам, хьуна тоьлуш дерг тхан бартана тӀетар ду. Алал хьайна хӀун хета? Хьамид, ахь суна бехк ма билла, хьо суна бехке стаг ву. Стун ваша, стун шича цхьа башхо яц. Ахь кхидерг хӀун а аьлча, цунах сайн мел эшам хиларх, со кийча ву. Амма хӀинца ахь соьга кхийдош болу некъ суна гӀенах дага а ца деанарг ду. Оцу тӀехь барт хир бац вай. Ислам, сих ма ло, ойла е ала хьан эрг. Баккхий доьзалш, йиша, ваша, уьш вовшах ца бовла цхьаьний дӀабоьлхуш бу. ХӀинцачул 8 шо хьалха дӀабаханарш хаза дӀатарбелла бах, вайга дӀадуьйла аьлла веанчо. Хьан кху бухахь дуьсуш, и цхьа кӀант бен кхин адам дац. ДӀавола тхоьца. Вай вовшийн гӀо деш хаза дӀатарлур ду. Бусулбанийн мохк бу, бусулба вежарий бу, динна марчо ю. Ткъа хӀокху махкахь вайна и ца хила яьлла. Хьамид, аса жимачорда аларна суна бехк ма билла. Сан дас, ша Ӏожаллин меттахь волуш, весет дина соьга, шен дас шега дина. Дашо дато нехан мохк бийцарх, хьайн махкан букъ ма берзабелахь. Кхана хьо мацалла лийр велахь, дай кхерч ма бохкалахь. Лакхара вагӀахь, охьара вагӀахь, нехан чӀемаман тӀаьхьа ма хӀотталахь. Ӏад дӀадахана цхьа а хӀума дац хьуна. Цкъа вай къоман гӀоттур ву маршонан да. Вай оьмрехь, я вай берийн оьмрехь, цунна хьайн са ма къоаделахь. И весет ца догӀо, со Ӏожалла тӀеэца кийча ву. Ислам, ахь дийцарехь, хьалха махка бевлларш, хӀинца бовлуш берш шайн дай мохк ца безаш бовлуш бу-кх. Вайна массарна а дуьйцуш хезаш ма ду. Нохчий божарий салтий бохур бу. Божаршна а, зударшна а тӀе муьжгийн а, меттигашкийн барзакъ догӀур ду. Берш керста дуьне богӀур бу бохуш. Нах-м цунах бовлуш бу. МухӀараш хилла махкахь. ХӀумма дуьненан хьалабахам лоьхуш боьлхуш бац уьш. Хьамид, со цхьанна а хӀумма ала гӀерташ вац. Цхьа а атта шен махках вер воций хаьа суна. Амма хьекъал харжам хӀоранна шен бу. Дала къайле таро Киши-Хьаьжас аьлла-кх: «ЖаӀар коча олу бохуш, хьозахь коча оллаш, иза эчиг я дечиг бен яц. Килас чу гӀо бохуш ницкъ бахь, чу гӀолаш, иза гӀишло бен яц, дог Далла гуш ду». ХӀун дийр ду? ТӀедеанарг хӀинццалц лайна, вайн ницкъ мел бу, маршо айсина. Хиндерг хууш, вай кхоьллина АллахӀ бен вац. Хилахь, машар, паргӀато даймахкахь хир ю. Ца хилахь, варийтта дей санна, каш хир ду даймахкахь. Ислам, со кхийти, иза кхин ца дуьйцу вай хӀинца. Амма тӀаьххьара кхин цхьаъ ду-кх. Ненах бер даккхар, иза вайна ма-хаъара чӀогӀа къилахь дуьйцу. Тхан массеран барт хилла, нагахь ахь кӀант Бусанига дӀавалавайтахь, оха тхайн беричул цуьнан дика дола дийр ду. И цӀийна, цӀера да хуьлуш, цуьнан эша хӀума а дуьтур дац. Ма даккхий шиъ вовшех, оха массара доьху хьоьга. Аьрзу, хьо вистхилахь, шу ши доттагӀа ма вара. Хьамид, ахь суна бехк ма биллахь. Массо а стаг хьалха шех вуставала веза. Тахана Ислам метта со хилча, ас дийр дерриг ду цо деш дерг. Сан цуьнга ала хӀумма а дац. Ас юха а доьху бехк ца биллар. Суна берахь дуьйна олуш хезна дара. Цхьамма шен оьгӀазалла сов яьлча, кӀур байла хьо олий сардам болуш. Къонахчунна тӀе да, кхин доккха вон дац шен махкахь кӀур барал. Хьамид, тахана ас соьга кхийдош болу некъана со реза хилча, сан кху махкахь кӀур бов. Башхо яц, со кӀантаца веача а, кӀант шуца ваийча а. ХӀун дийр ду? Азаллехь иштта яздина хилла-кх. Далла а, нахана а хьалха вай бехке долуш хӀума дац. Нана, бер вовшахдаккхар бехк хьенан бу Далла дика хаьа. Кхин тайпана дала жоп дац сан. Хьоьца оха хьан кӀант къуьйсур вац. Мел хала далахь, Бусана дӀа ца йигча ца довлу тхо. Хезий хьуна? Ас арахь собар до, Бусаница араяла, сиха лела, вайга ладоьгӀуш бу. Шовда, бацу, цхьа минотана сехча ялийша. Бусана, дерриге вайша дийцина хууш ду. Далла хьалха вай бехке долуш хӀума дац. Шен цхьаъ бен йоцу йоӀах яла хьан нанна а ца лии. Сайн цхьаъ бен воцучу кӀантах кхин тӀе даймахка вала суна а лац. ТӀаьххьара цхьа дегӀ дара сан вайга, Бусана. Хьан кийрахь дог долуш, вай кхоьллина АллахӀ бен вац, суна мел хала ду, цунна бен хуийла дац. Нагахь соьх хьайна цхьа цатам хиллехь, хьо суна къинтӀера ялахьара. Хьо суна къинтӀера яла ца ялахь, со хьуна даггара къинтӀера ваьлла. Вай кхоьллина АллахӀ Дела волийла хьуна къинтӀера со санна. Делахь, тӀаьххьара цхьа дехар дара сан хьоьга. ХӀара вайшиннан кӀант Муса дестийчуьнга ма чехавайтахьара ахь. Бусана, хьайн суна биъна дуйнах тешна, кхин хӀусамда хир вац хьан аьлла. Ас хьуна дуй бу, Муса дестий хир яц аьлла. Могуш Ӏайла, марша войла. Бацу, шийша санна, хаза хан яьккхина яра вайша. Соьгара хьайн хиллачу цатеман со къинтӀера ялалахь. Хьо сан Муса, хьо йоцург хьажа нана яц хьуна. Хьайн доьзал санна, хӀокхунна нана дахьара ахь. Хьайса ма де, сайн чохь са мел ду. Ас Мусан нана оьшуш яц хьуна. Бацу, хьуна чӀагӀаш, дон тӀорказ чохь мел яха хьайо. Вай, сан кӀант Муса! Тахана тӀаьххьара бӀаьрг бу-кх ас хьоьга тохарг. Нена марзо хьуна! Хьан ирс суна кхин волуш ягар дац-кх вайша. Дала декъал войла. Делан ницкъ барх хьо агунчуьра хьалагӀеттина, хьо суна тӀаьхьа дӀаволавалийта. Дала декъал войла хьо, сан даго ма бо. Халкъана, махкана пайда йолуш, ийман чу кхиа войла хьо. Вай, сан кӀант! Вай, сан кӀант! Со муха яла? Вай, сан кӀант Муса! Хьо воккхалчу дуьйцур хир ду хьоьга! ХӀун бахьана долуш вайша вовшах къаьстина? Ас муха хала витина хьо? Ислам, хьан кӀант цхьаъ бен вац, сан шиъ ву. Ненан Ӏиналла а ца тоьу лечдалахь, сайннаг хьалхалера ву. Ахь суна бехк ма биллахь, ас хьан са бахарна. Хезий хьуна? И кӀант эце, дӀа чу гӀо. И дӀавижина паргӀатваьллачун ага а, кхераг а чоьхьа юхайолу. Эрзо, со чӀогӀа хьоьгара. Улле вала, дагара дийца нанас вина ваша волчу вешех. Дела реза хила хьуна. Нанас вина вацара аьлла, суна хьоьх хаа яла цхьа башхо яцара. Ткъа хӀинца, тахана суна хӀара хьал тӀехӀоьттича, ахь суна дина вошалла, цуьнан мах бан бац. Ислам, и ма дийца. Тахана хьан метта со хилча, ахь дийр дерриг а бен дац ас динарг. Валлахь, Ислам, чу воьду вайша, Муса дӀа муха тера велла Ӏаш. Хьамид, со жимма са а даьа, тӀех дӀавогӀу хьуна. Мегар ду, чу воьллахь, со вайшинна юург кечъетина, ладоьгӀуш хир ву хьуна. Дика хир ду, Хьамид.